Hello guys, welcome back to another thusim. Tuni thusim sei diu chu ahile, theichang lhem bang lungsetna thilha nungah nu nei hung velna thusim ina ngai diu ahi. Hiche thusim hin Sunjoy le Chochon Haokip Puldou City. Ahile thusim hi apat apat chaichan lunglut tah a hin ngai ding kahin tem uve. Suhkhel bolkhel um le na kingai tem u hite, thusim ana ngai pan tau hite. Masang lai chun ipu ipa te khang lai chun thilha sanga te toh ana kihou thei uvin, vop jong ana kivop jiuvin. Chukiu chu hipon, thilha ten boltheina ana nei jiuvin, ana jauvin, hou jong ana hou uvin, Pathen tin ana hou uvin, phattheina le damtheina ana kithum jiuvin, athum bang chun ana dam kit jiuvin. Thilha pasal hon mihem numei ho ana deicha jiuvin, thilha ten numei hon jong mihem pasal ho ana lungset jiuvin. Thusim khat a chun hitin ana kiseijin, thilha nungah khat le mihem gollhang ana kingai lhonin, akingai lhon asan jin. Thilha nungah anu ten achanu chu mihem akisosah in, mihem gollhang pa toh akichensah uvin, chubang chun hiche thilha gollhang hon mihem nungah ho chu ahung hel jiuvin ahi. Thinglhanga kacheng uvin insung mi lah a ding alhum langa kihi jeh chun natohna akibol thei pon, natoh lai le bu a kachangin kaum jin, kanao ho toh kakisang khat lhon jeh chun kichep khompi ding kanei ji pon, kachangin kakichem jin, akah le kanu te natohna a sun nisat noiyin kaum jin, nisa kadou lal teng kakap jin, bu a kaum jin, kaum nom kit ji pon, kicheppi ding mi kangaicha jin, hinlah kicheppi ding beiyin hinkho kamang jin. Nikhat sunin numei chapang khat kakoma ahungin, ken jong kidang kasan, hoitah in kaven, ken jong kahoupi tan. Koi toh nahung ham, nang koi nahi ham, tin kadong tan ahile, numeinu in jong, kachanga kahung ahi e, he u, nachanga lungnom mo tah a na um chu, kanu toh na um chan kavet lhon le kavet jou lhon lou jeh a kanun eihin sol a kahung ahi je. Nachanga kicheppi ding navaimo jeh a kanun navet jou lou ahi je, tin asei tan. Jong, nangho lou hoilai ham, tin adong tan ahile, numeinun jong, igal a lhangkhoh ahi bouve, tin. Ken jong ama seina a lhangsuh chu kaven ahile, min lou avat in, hibang se asuh uvin, mi thum ham khat in na atong uvin. Chuin ken jong, nalou u chu agamlha in ahi bola, min changtu ta nanghon lou navat pan u ham, tin kadong tan ahile, numeinun jong, u chun, keiho kapa damlou jeh in phaigam a akijansah uve, achuti jeh a lou kalho gei u ahi, tin asei tan. Chuin, namin ipi ham, natongkhu koi ham, katin ahile, numeinun jong, kei min Nengcha ahi je, ka upa, kanu le kapa na atoh u ahi je, tin aseijin, chu ken jong, o, hung o le kichem ta hite o, katin, kakichem khom lhon tan. Chapang kichep in kakichem lhon in, kakichep lhon chun thingjung ho jong achat thei jin, keipi lim ho jong achat thei jin, nupi khat in chang asep in, gari ho jong alhai lele in, kakichep lhon chu anom val in, kho kana he lhon tapon. Kanu ten eikou ho jong, hinlah kahou lou jeh chun ka upa keiven ahung in ahi. Ka upa ahung phat chun Nengcha chu window a alutdoh in, alou lam ajon in bye bye ahin bol tan. Chuin ka upa, kachanga kaum a lungmong tah a kun lih kavet chu, alungdong in kavetna mun chu aven ima aumpon. Alungdon man in eihin dong in, nao ipi navet ham, nalunglut dan chu, tin asei in. Chuin ken jong chulai a khu gari jong alhai in, sakei bahkai jong aum in, chule nupi changsep jong aum e, ache lele thei uvin, akihou thei uve, nang nahung phat a thipchat tauve hi, changsep nupinu jong kisel mang tai, tin kasei tan ahi. Chuin ka upan jong, cho, himam poi, mit phelou a thil ivet le, akilopi le alim amel kilo atam e, ivet vet le achat thei a kimu ji mong ahi je, tin aban kasei be tapon. Kalungdong man in kakichepna lhon kavetsah in, ahivangin ima amu pon. Chuphat in vutsa kakhut dan lhon tan, nilhah kamangin nupa khat ahungin hitin asei lhonin, chun, ipi jeh a nengcha kichepna meiya nahal lhah a, ka uinu khat jong natha ham? Tun nanao kichepna ding ima umpoi. Kintah in ngaidam hung kithum in, achuti loule nahin lou ding ahije, ati lhon tan. Chun ken jong, henu le hepa, kahin nom e, lunghang lhon jongle chun nei ngaidam lhon o tin ngaidam chu kathum in, kasei sei jing thase tah le, kapuma ngaidam o tia kasei chu atah jong kasei doh tan, kapan eihin kou khangin. Kahung khah doh chun kamang chu kagel gel jing tan. Chomkhat mu thei louva kaum jou chun nengcha le anu, a upa ahungin, kavet chu nui hiu hiu chan aumin, ahoina chu kamudoh tan. A upa toh kabuh uva akichem lhonin, suhlhei toulei atho lhonin, kho ahung vah chun aum lhon tapon, sunin nengcha ahung kit tan. Kakichem khom kit lhonin, keini jong kahung kimai ngal cheh cheh lhonin, chuphat in nengchate buh langa che ding kakihou la lhon tan ahi. Nengchate buh langa kapotdoh ding chu kanute koma kaseiyin, kanu komin hitin kasei tan, henu, kagapot ding ahiye kati. Nengchate in langa kache ding kaseidoh pon. Chuin nengchate buh a konin akho u kache lhon tan. Amaho kho chu town sung tobang ahin, nehthei jong kakichoh lhonin kahung kile lhon tan. Nengchate in chu nom beh pon, khosung va ding agenthei loi hiuvin tin, kahung kile lhon chun nilhah langin in kahung lhungin, ka unun bu hona hungin kei chu eimu eihisah in, ka imutna a chun pon eisilpeh in, bu kalhun chu kanute jong ahung lhung tauvin, bu sunga thil gimnam ajauvin, kei chu in a uvin ahile gamsa jun kanam tan. Chuphat chun kapan eikiselsah in, tuni kapotdoh e, atia chu, sajun ho kisuhkhah hinte tin kapan aseiyin, imadang aseibe tapon. Hitichun hinkho ahung kimang toupeh in, nilhah khat hi jan nidan 12 don eihung vilin, kakhangmang tobangin eikikou gin kajan, ka imut in eihung kikou kou gin chu kangai in, khatvei nivei ahung kikou gin chu kajan, hinlah kahou ngam pon. Pute pate hon mi umlouna mun, mun thip lah a min ikou le akimoh hou ngei poi, ajeh chu hitobang hon mi akou jiuvin, akihou khah le akithi ji ana tiuvin. Chomkhat kangai kit chun kei eikikou chu kahechen tan, chuphat chun window a pat kaven ahile, nengcha toh aloinu ahung lhonin, jan nidan 12 lang chu kei room a kanui khom uvin, aumdan chu kho kahet lou vanga chu kanui gin chu ana kithong ana hi. Kanui a chu numei o jong ajauvin, midang a ding kichat tijat umtah o ahin, hinlah ken vang kahedoh pon. Ka unu ahungin eihung phoh in, chuin ka unun angol thim banga jan thim jan laiya nachanga nui nui nahi ham? Numei nui gin kithong najah lou ham, tin chuin ken jong, kei la kakichat, ajeh chu ka room a nengcha toh aloinu um ahin, nengcha kavet le silent sign eihin bolin, kei jong ima hilou pi mo a kanui ja vala le kanui hi bouve, koima nui gin kaja poi, tin kasei tan. Chuin ka unu in jong, jan le amo nui nui hi o, min angol nahisah ding ahije, tin aseiyin. Ken jong henge nui taponge katin, ka unu room a akile tan. Chuphat in amani thah dingin kachedoh uvin lampi kakihol uvin, hichun kakihoulim peh tauvin, chun ken jong kasei, nao, tua hi hoilam najot lhon ding ham, tin kadong tan ahile, nengcha in jong, tua lou lam kajot lhon lou le koi koma kageh lhon ding ham? Nang koma la nangin neigesah nom lhon pon tin, tin asei. Chuphat in ken jong, cho cho, geh in kiti jongle geh nom pon nate, ka in u anop lou dan dan chu nahet chu la, nakichat lhon lou ham, tin kasei tan. Chun nengchan jong ipi kichatpi ding ham? Kaloi kagol ho toh kakilhon diu ahi nai, ati. Chun ken jong ipi jeh a jana nahung va ji ham? Min namusit ding ahije, tin kasei. Chun nengchan jong nang koma kahung hi chu la, kahung jeh jong nahet nailou ham? Kaumchan le kahin dan a jong kilangdoh jou nailou ham? Kahungna nangin jong nahet jou lou le numei ken ipi kasei chom ding ham, tin asei tan. Chun ken jong kaga nui in, nao, jan vah ji ho, nang seilou chu ipi kahet ding ham, katin ground kaphah diu phatnin, Ningchan jong he o nang kile tan, kaloi kagol hon eingah tauve tin, kei jong kahung kile chun, huilhi nem hiu hiu ahung nungin, kakihei le Ningcha le aloinu chu ana um lhon tapon ahi. Nilhah seh in ahung leng ji lhon tan, chuphatnin jan a kapotdoh ji phat hi akitoh chat chat ji tan. Ka unun jong eiginmo jin, thilse bol eihisah in, guhthim in eihung nungjui ji tan. Imadang kabol pon, ground kom kapha jin, kahung kile kit ji tan ahile, ka unu alungdong ji tan. Nilhah khat hi kei jong Ningcha thah ding kahung doh tan ahile, ka unun eihin kou tan. Jan seh le ground langa ipi nagabol ji ham tin eidong tan. Chun ken jong kagaphah mai mai ji ahibouve, ipi asetna um ham tin kasei. Chun ka unun nang jong hi akivoppi nei ho nahi ngam hitam. Jan le phat kitoh chat chat in navah vah jin ati. Hitichun Ningcha ahung nui hiu hiu in. Chuin ken jong kagache lhon in, kagache lhon e, katin kache, kagathah doh kit tan. Nidang bang bangin kathahna chan chu kagathah kit tan ahi. Hitichun kahung kivop, kahung kivop jing lhon phat in, kahung khetna lhon apilhing cheh cheh jing tan. Kivop dan jong ahung lamdang cheh cheh tan. Kivop dan jong ahung pilhing doh tan, masanga chu tahsa ikivoppi ji ahin, abanin lhagao a ikivoppi pan tan. A in vah jong kahung gih ji tan. A in vah kagih sung chun katahsa dammo aum jin, kalhagao vang chu ama toh akivop jingin, kahung dammo jing tan. Lou le ai in jong kadamdoh jou tapon. Ama machamin kadam kit jin. Ka unun eiginmo phatnin kanute kouvin eiumpi tauvin. Nikhat hi kavah khom kit lhon tan. Ni nga lang kaum lou phatnin in lam kakile a, in kalhun kon chun katahsa chunga mihem gimnam anam tapon. Gamsa nam anam phatnin katahsa chu uicha thisan ana sungkhum tauvin. Chuin kitoh chat in kot kahung lut got chun, Ningcha in jong namse sah tan fe, namse vale. Chi insunga kihing jou ponte, tin ana akisemin. Hiche mihem tahsa jong hi ap tai kakideh e. He u nachangin lut tan atin. Ama lohso pumpum chun akile tan ahi. Mihem tahsa chu kavet le, kei tahsa ahi. Thisan ana kisun khumin. Khu kahin het chun kanu kakoma tou chu eihin houpi tan, kanu in jong boi, ipi nati ham tin eidongin. Ken jong henu ibola kapotdoh kah a thisan neisun khum u ham, katin. Ningcha ahung lut ngam poi, namse sah vale tin kasei tan ahile. Kanun jong boi hoilai nache ham, Ningcha chu koi ham tin eidong tan. Chuin ken jong kaseiyin henu Ningcha te khoa kache lhon a, anop vale, eiho lhanga hitobang khun nom le aloupi um lam kahedoh poi. Lai jong avah in gari jong asuna jan alhai lele jeng uvin. Henu Ningcha jong insung lutsah ji toh ona, ken kathu lal ji vale, tin kasei tan. Kanun in ngong koi jin boi, mu theilou toh nanu iti kihou hen neiti ham. Kamounu ding chu kamu nomin kamu thei poi. Kamou chu min hung ve nom le ipi kavetsah ding ham, tin asei tan. Ken jong, henu namu lou ham, hibanga melhoi mou a nei dinga kati. Kanu ka angkoi jin kakikahto lhon tan. Phat le nikho achal jingin, khankho jong akem jingin, nilhah khat hin Ningcha kakoma ahungin ken jong nao, neihung vil hi kakipah e, neikivoppi jeh kalung amongin, nang neilungset kahenai, ken jong kalungset nahenai. Hinla ipi jeh a kanu kapa nakimusah nom lou ham? Neilungset tahtah le kanu le kapa namel kimusah in katin ahile, amanu jong akigelin, amin a kon mitlhi ahung longdoh in, hitin ahin sei tan ahi. He u, nanu napa te toh kimuto le ikichen lhon ding aphatsah lhon ding ham? Kei eihing hoi nadiuvem? Na inva kumkhoa chengkhompi dingin eidei lhon nadem, tin asei tan. Chuin ken jong ipi bola mah diu ham, ipi jeh a mou ding chunga khut alha ding u ham? Ikichen lhon le ichenkhom diu hichu la nao, tin. Hichun kei dingin in a um jong ahah tan, kholai va jong ahung hah tan. Christmas le New Year kichai phatnin kapa thusah dungjuiyin admission ding sum kilo in kani at in kavai kondoh tan. Che kachena mun, kani atna mun a chun Marina toh kahung kingai lhon tan. Jalei a kaum khom lhon chun anom in, inlang kahung kile chun Nengcha mitlhi pumin eina lamto tan. Ken jong, Boi, kahung vailhun hi nakipa lou ham? Ibola namitlhi chu nalonsah ham? Ipi jeh a mitlhi a neilamto ham, tin kadong tan ahile, Nengchan jong, Heo chun, kei hi lungset mel a neimu lou ham? Mihem kahi lou jeh a neidei lou ham? Kakisonpi dan, ka-it dan nahet hilou ham? Nahung ding kipah tah a ngah nun tun kipana khel in mitlhi joh in kana lamto tai. Koima dang jeh ahipoi, nang jeh ahi bouve, tin asei tan. Hichun ken jong, Ipi kasuhkhel ham nao? Nang ding kapang jinge, neisonglal hih in, tin kasei in. Chun Nengchan jong, Ahile ibola Marina toh nahung kingai lhon ham? Kei chu ipi mit a neimu ham? Kahaosah theilou jeh a neidei lou ham, tin akilhaset tan. Chuin ken jong, Kadei e, kangai e. Kajinu chu kanu le kapa amu lou ding le kagel theipoi. Nang jong kigel temo. Nakimusah nom lou le Marina toh kakichen ding ahitai. Kakichen lhon ding nanop lou le nakimusah angai, tin kasei tan ahi. Chuin Nengchan jong, Marina toh kichen ding thu hin sei tahih in, kangai ngam poi. Marina toh nakichen lhon lou ding, katha teitei ding ahi. Heu, henu toh kakimuto le ipi asei diu vem, ihouse diu vem, tin asei kit tan. Ken jong, Ima sei pouvinte, nahung tei angai je, tin kasei tan. Chuin Nengchan jong, Henge le, hung nange, tin asei tan ahi. Nilhah khat hi kanao Nengcha jong smart tah in ahung kivon in ahung tan. Ka inkom ahin pa chun eikouvin, ken kaga puilut tan. Insunga kapuilut in insung mite toh khut salam nakibol uvin. Chuin kapan phattah in atousah in, maicham eisempeh lhon tan. Bible ladoh in Bible chang ho chu asimin, Nengcha chu akithing thing jeng tan. Taona kahin man u chun ahung pengdoh jah jeng tan. Ahung pen chu mihem o chang ahi tapon, kichat tijat nan insung alo dim tan. Chuphat in kanun jong, Nang thilhanu mihem lah a nalhat theilou nahi na, nami nasa kivet in lang kichenpi tang. Mihemte toh kicheng thei nahipoi, najahcha lou ham? Mi hin dan dan a hing theilou, ipi nahung bol ham, tin ahouse tan. Chuin Nengchan jong mitlhi long pumpum in, Henu, neingaidam un, nachapa lungset kachan jeh ahi, atin. U chun, Theichang lhem bang lungsetna neichan ham? Tun paomon kaum tai, atin. Kanun jong kintah in potmangin, Hiche insunga hi um thei pon nate, tin asei tan. Nengchan jong, Henge, che tange, henu, che tange, tin mitlhi long pum chun kot lang ajonin ache mang tan. Nengcha potdoh nungin, kanun, Boi, kichenpi ding got dan, ajeh chu amaho khu tonsot a damun a um ding ahiuve. Nang vang Jesu jal a tonsot hinna nanei ahitai. Avelin damun lutna ding ngaito hih in, atin. Kanun eivailhahna kamcheng kachunga aging jingin, ajingin Nengcha kimuto ding eihung kouvin, kachen kakihoulim lhon tan. Chuin Nengchan jong, U chun, kei lah nangho in a hung jin nei thei kahipon, hinlah kalungsetnan nalhakang jou poi. Nagel thei le ken nang joh nakipui tange, keiho in a nachensah tange, tin asei tan. Ken jong ahithei lou ding thu sei hih in, keiho chondal a pasal in numei hi kipui ahi. Numei in ajipa in langa akipui thei poi, tin kasei tan. Chuin Nengchan jong, U chun, neilungset lou hitam? Nang bei in kei iti kalung among jou nadem, tin asei. Ken jong, Kalungset e, kangai e. Hijongle mihem le mihem in amu theilou kichen ding chu thil hahsa tah ahi bouve. Neingaidam in, tin kasei tan. Hiche phat chun Nengchan jong amai asen in, Theichang lhem bang lungsetna, aga neh theilou lungset neichan ham? Kathoh jou poi ti jongleng, ilhamon jou ding, nang nalunggel amol tai. Haitan, tin naobang kilhemin che tange, tin akap in, akap lha tan. Chun ken jong, Boi, khongai jin, katin. Nengchan jong, U chun, ken nadalha jongleng, thingna louna chule khohui in vang kalungsetna thu asei jinge. Kahin kathi kadam lai sungin nahetsah intin, naumpi jing nange, atin. lunghang pumin mitlhi pumin ache tan ahi. Ama ache chun hui le go akithoin, go jong hahjuin ahung juin. Hui jong ahat lheh jengin hinlah kei chu ima kati pon, kakot deh pon. Nilhah jan chun nengcha kamun, lhavah noiya kap pumpum a avah a lele in. Theichang lhem bang lungsetna hilou hile, kei gol ngaijin changin leng ponge. Huchun tuni tha ding katin hinlah ka it e. Hui mut ding le gotwi kot ding jong kahin phal poi. Hin gel temo ikilungsetna. Theichang lhem banga neh theilou amonga kichai ding hitam, atin kap pumpumin hitichun aleng mang tan. Chua kon chun tuni geiyin gojuh jongle kalung ahel jin, meibol a kai teng jongle kalung ahel jin. Hui nun lai le katha nom jingin, hiche ho hi kageldoh jin, hitichun lhasetnan kadim ji tan ahi. Thusim hichan chun kichai tai. Ahin ngai ho jouse chunga kipa thu kahin sei jeh, thusim dang dang jong ana ngah jing u hite.